Arnór og Pablo. Pablo kemur hann hérna á vinstri fótinn. Atli Sigurjónsson skýrar rétt fyrir Kenny Tjópart verð spilaði á Káringunum. Kenny Tjópart fyrir í fyrsta. Bolti kemur á fjær. Óskar Örn Hauksson er að koma KR í á þessu skrýtna ári. Frábær meiri háttar spilamennska og meiri háttar fyrirgjöf hjá Kenny Tjópart. Kemur á fjærsvæðið. Þar mætir Óskar Örn Hauksson og stangar boltan í netið. Valur 0, KR 1. Aldrei. Sjáuðu síðan sprettin hérna. Hann líka ösku fljótur Aron Kristoffer og hér engin rangsta. KMN 1-0. Það eru gestirnir að norðan sem að komast í forystu. Nökkvi þeir Þórisson að skora hér. Bjarki Steinn heldur hérna áfram sprettinum. Bjarki Steinn Bjarkason og Tryggvi. Tryggvi tekur hérna með sér og þetta er að vera aukaspyrna. Sendingin fyrir markið. Viktor og Aron Kristoff er hérna með honum vinstra megin. Stefán Teiturinn sem leitar hérna inn á hægri fótinn. Stefán Teitur sé með hörku. Sjáið þetta. Gott fólk. Þetta var rosalegt mark. Hvað gerir Tryggvi Hrafnar Haraldsson? Tryggvi, þetta er svo svalt að það er engu lagi líkt. Hann vippar boltanum í við. Hér Kristinn Steindórsson, Kitty Steindórsson hérna að dansa hennar teiknum. Kristinn Steindórsson sem að skoraði ekkert á síðustu lengi og ég hefði ekkert lengi hérna þar á undan. Hann stimplast að fara rétt ut af vítatins fyrir nóg teginn, fer af hægri yfir á vinstri og bara bang og mark hjá Kitty Steindórs. Það er ekki annað hægt en að gleðjast með Kitty Steindórs. Það er svo langt síðan hann skoraði og hann svo verið búin að tína öllum mann. Það er í langt innkast, það er Arnór Gauti og var bara þessu verulega langt inn hérna á miðja vítateig. Smá darrata hann sér á teignum, fylgist mér halda þessu líf, þetta er ekki búið, þetta er dauða færa, þetta er bara fyrsta mark í Valdimar, Þór Ingimundarson, eftir einhverja 50. Og nú er ég hans í hrættur að stundins með fylgist mér halda niður í sig andanum, þetta er frábært færi fyrir Hilmar Árna. Hér kemur Hilmar Árni og hann lætur að frábært skota. Hilmar Árna, bara dauðafæri, fullkomin spyrna, nær nánast að detta alveg niður og Aron Snær, hvað á hann að gera aumingasmörnina? Ég hann beitur á Samsungu, þetta er grottaraleg tækling hjá Ólafi Inga Skúlasinni, þetta er ljótt að sjá, þetta er ljótt að sjá, ljótt óþarfa brot og Guðmundur Ársæll að komi með gulaspjaldi, hann skilaði því síðan, spurning hvort að sé að íhuga hér rautt. Það að tala við aðstofamenn sína, þetta var ljótækling og hann að fara í rauðaspjaldi held ég. Það Ólafur Ingi Skúlason, takk fyrir komuna vinur.
Og Heiðar aftur, Heiðar í fyrsta fyrir og þetta mál hjá Garðbæingum. Þeir eru komnir yfir, flautumark nánast.